Parry Owen, Casglwyr geiriau, Thomas Wiliems, Trefriw a John Jones, Gellilyfdy. Y trydydd ar 20 Mawrth 2023. Iawn, wel, pnawn da pawb, a diolch yn fawr i chi gyd am ddod yma ar gyfer ein seminar pnawn yma. Felly mae'n bleser cyflwyno yr athro am Parry Owen, sydd wedi dod ato ni yr holl ffordd o ganolfan uwch-Efrydiau Cymreig a Celtaidd Prifysgol Cymru. Ac, wel, fel mae pawb yn gwybod am hwnni, mae Ann wedi bod yn gweithio ar farddoniaeth yr Oesau Canol, wedi golygu a dadansoddi gwaith rhai o feirdd mawr yr Oesau Canol gan gynnwys y Prydydd Mawr i hunan, Cyndelw, a wedyn Guto'r Glyn ac yn y blaen. Ond mae hi hefyd erbyn hyn yn gweithio i geiriadur Prifysgol Cymru. Ac heno mae'n mynd i siarad â ni am Thomas Wiliems, Trefriw a John Jones, Gellilyfdy. Felly, rhowch groeso iddi hi. Diolch yn fawr iawn, Seimon, am y croeso. Wel, wrth darllen drafft o repertory Dr Daniel Hughes o'r llawysgrifau ac ysgrifwyr Cymraeg a Chymreig rhyw 4 mlynedd yn ôl, gwelais gyfeiriad at 2 llawysgrif yn llaw. 2 llawysgrif yn llaw John Jones, Gellilyfdy, oedd fel petai nhw'n cynnwys rhestrau o eiriau wedi tynnu o'r iaith gyfoes. Peniarth 3.4, 3.5 a 3.6. Treiliais bnawn yn adran y llawysgrifau neu harchwilio, a daeth yn amlwg yn reit fuan mae prif sylwedd y rhestrau oedd geiriau o'r iaith gyfoes, nid geiriau hynafiaethol, gyda'r pwyslais ar wrthrychau materol. Enwau felly, gyda rhai berfau ac ansoddeiriau cysylltiedig. Roedd y cyfan wedi drefnu'n thematig o dan bynciau amrywiol. Daeth hi'n amlwg hefyd fod nifer o'r geiriau yn rhagddyddio tystiolaeth bresennol geiriadur Prifysgol Cymru, neu'n gwbl absennol o'r geiriadur hyd yn oed. Felly, dros y cyfnod clo, ei thematu draws ysgrifio'r cyfan, gan fod y 2 llawysgrif yn ffodus iawn ar gael ar-lein ar wefan y Llyfrgell Genedlaethol. Rwy'n defnyddio'r enw geirfau'r fflyd am y geirfau hyn, fy enw i arnyn nhw, nid enw John Jones. Mae'n enw cyfleus, ac yn adlewyrchu'r ffaith bod John Jones dan glo yng ngharchar y fflyd yn Llundain pan lluniodd nhw. Wel, wrth archwilio i hanes y geiriau gan ddefnyddio'r ffynonellau o'r unfed ar ail ganrif ar 15, un ffigur y bu'n rhaid treulio tipyn o amser yn ei gwmni oedd Thomas Wiliems, yr offeiriad, ffisegwr a llysieuwr, hynafiaethydd a'r geiriadurwr o Trefriw yn Nyffryn Conwy, a sgrifennodd eiriadur enfawr rhwng 1654 ac 1657. Fel yn achos John Jones ei hun, roeddwn ni eisoes yn gyfarwydd â gwaith Thomas Wiliems fel copiwr llawysgrifau. Roedd y 2 ohonynt yn gopiwyr toreithiog a dibynadwy o destunau barddoniaeth o gyfnod beirdd y tywysogion a beirdd yr uchelwyr. Ond rheswm arall dros roi ychydig o sylw i Thomas Wiliems heno, yw'r ffaith ei bod hi'n 400 blwyddiant i farwolaeth eleni, o leiaf roedd wedi marw cyn Awst 1623, ond ni allwn fod yn sicr ai yn 1622 neu 1623 y bu hynny, ond ani efo'r ail un am heno. Hefyd, nid yw geiriadur Thomas Wiliems wedi cael hanner digon o sylw yn fy marn i, ac mae angen unioni'r cam hwnnw. Felly, y bwriad heno yw taro golwg digon arwynebol ar ei gwaith fel casglwyr geiriau, a rhannu ychydig o'r hyn rydw i wedi ei ddysgu amdanyn nhw a'i gwaith geirfaol, ac ystyried hefyd beth oedd gwaith geiriadurwr yn y cyfnod hwn. Does gen i ddim casgliadau mawr i'w rhannu, gan mae gwaith ar y gweilliw hwn, a chystal i mi gyfaddau ar y cychwyn nad ydw i wedi gwneud llawer mwy nac ychwanegu'r pwysau at y gweill hyd yn hyn yn achos Thomas Wiliems. Cychwynna felly gyda John Jones,
mai ef yw'r iengaf o'r dau, ond gan mod i wedi trafod ei waith geirfaol ef yn weddol drylwyr yn ddiweddar, caiff ef lai o sylw gen i heno na'r gŵr o Trefriw. O cafodd John Jones ei eni tua 1580, yr hynaf o 9 plentyn i William a Margaret Jones o Gellilyfdy, fferm ym Mhlwyf Ysgeifiog yn Sir y Fflint. Mae ei dad William Jones a'i frawd yntau Rhys yn ysgrifwyr hysbys, ond yr ysgrifyd enwog yn y teulu cyn John Jones ei hun oedd ei daid, sef Siôn ac William ap Siôn, y cyfeirid ato bob tro ar ffurf Gymraeg ar ei enw. Mae'r newid hwn o'r patrwm enwi Cymraeg i'r patrwm Saesnig, a hynny o fewn tair cenhedlaeth yn adlewyrchu dylanwad y bywyd Saesnig a'r deuluoedd uchelwrol Cymraeg yn y cyfnod. Ac mae'n siŵr mae'r ymwybyddiaeth y bwysigrwydd cynyddol Saesneg yn ei bywydau sy'n rhannol esbonio pam y cafodd John a'i frawd Roger ei hanfon i ysgol amwysig i gael peth o'i haddysg uwchradd. Ond, erbyn troad y ganrif, roedd John Jones yn ôl yng Gellilyfdy, ac am y blynyddoedd nesaf byddai'n rhan o gymuned ddiwylliedig o bobl o'r un anian ag ef ei hun, a chanddynt ddiddordeb ysol yn y traddodiad llenyddol, ac a fenthycio ei lawysgrifau i'w gilydd gan fwynhau cyd-drafod eu cynnwys. Na chai John Jones eto fod yn rhan o gymuned o'r fath, byddai'n cadw ei ddiddordeb mewn llawysgrifau a'i cynnwys am weddill ei oes. Wel, erbyn 1610, roedd John Jones yn llwydlo, yn gweithio mwy na thebyg fel clerc yn llys Cyngor y Mers. Ond aeth rhywbeth o'i le, ac erbyn 1617 roedd dan glo yng ngharchar Castell Llwydlo, y carchar a wasanaethau'r cyngor hwnnw, sef ar y dde yn y llun yma. Dyledion oedd y rheswm tebygol, a'r tebyg yw iddo barhau dan glo tan o leiaf 1624. Yn 1622, bu farw ei dad, a John a dderbyniodd weddillion y stad ar ôl profi i'w yllus. Ond pan oedd eto'n ddyn rhydd, mae'n amlwg i John gael trafferth i gadw ei ben uwch y dŵr yn ariannol, a phan gafodd ddirwy o 200 gan lys y ser yn 1630, nid yw'n syndod iddo lanio yn y carchar eto, yn y fflyd y tro hwn, lle bu am y ddegawd nesaf. A dyma'r patrwm wedyn am weddill ei fywyd i mewn ac allan o'r carchar am ddyledion fel arfer a chanamlaf yn y fflyd, ond hefyd yng ngharchardau Fflint a Llwydlo. Y syndod yw iddo brodi yn 1650 ac yntau bron yn 70 oed, a wedyn daeth yn dad i dair o ferched. Ond ni chafodd lawer y gyfle i ddod i'w hadnabod, ac erbyn 1654 roedd yn ei ôl yn y fflyd, a lle bu farw tua diwedd 1657. Wel, roedd John Jones yn weithwyr trefnus ac yn aml yn dyddio ei waith yn ogystal â nodi gan bwy y benthiciodd ei ffynonellau. A dawn eglur mae mewn cyfnodau yn y carchar y gweithiau ar ei lawysgrifau, ac yntau'n rhydd o orchwilion bob dydd, mae'n siŵr. Mae'n eglur hefyd mae ar ddechrau cyfnodau o'r fath y gwnair cynnydd mwyaf ar ei lawysgrifau geirfaol, tra roedd yn disgwyl derbyn llawysgrifau o destunau eraill i'w copïo gan ei gydnabod. Wel, mewn cyfnod o'r fath ar gychwyn ei garchariad yn y fflyd yn gynnar yn y 30au, rhoddodd John Jones ei holl sylw i'r geirfau yr oedd wedi cychwyn gwaith arnyn nhw yn gynt yn ngharchar Llwydlo, o tua 15 mlynedd ynghynt. Yn y fflyd ychwanegodd at yr rhestrau hynny a'i trosglwyddo'n daclus i lawysgrifau peniaeth 34, 35 a 36, gan ei trefnu'n thematig a chan rhoi penawdau ar frig pob rhestr. Wrth gwblhau'r 3 llyfr, nododd y dyddiad ar y diwedd mewn pensel, ac yn ddiweddarach yn 1639, pan oedd gartref yng Gellilyfdy, ychwanegodd goloffonau gan roi dyddiadau cwblhau'r gwaith yn ffurfiol mewn inc, ac ychwanegu patrymau a llythrennau addurniedig sy'n nodwedd gyffredinol ar ei holl lawysgrifau. Yr un pryd, ychwanegodd rhag geiriau i'r 3 llyfr, gan ddisgrifio'r gwaith fel
casgl o eiriau perthnasol i benodau neilltuol. Hynny ydi, casgliad o eiriau a bynciau penodol. Ychwanegodd hefyd ffyrddau cynhwysiad ym mhob llyfr, sef rhestr gynnwys, a'r penawdau wedi gosod yn nhrefn yr wyddor. Dyma ei benawdau ar gyfer y llyfr cyntaf. Ond i fod yn cyfarch y darllenydd, anwyl ddarllenydd, ar ddechrau'r tri llyfr, prin yw unrhyw dystiolaeth i'r gwaith erioed gael ei weld na'i ddefnyddio unwaith iddo fynd i lyfrgell Robert Vaughan yn Hengwrt yn dilyn marwolaeth John Jones yn 1657, ac ni ddarllenwyd y gwaith yn systematig y chwaith ar gyfer geiriadur Prifysgol Cymru. Mae'r tri llyfr yn cynnwys rhyngddyn nhw dros 7,000 o ddangos eiriau, wedi trefnu'n thematig dan 130 o benawdau, a rwy'n defnyddio'r gair dangosaidd i gyfeiriad hedwyd, hynny ydi y gair dan sylw ym mhob cofnod. Ond o gynnwys y deunydd ychwanegol wedyn fel ambell diffiniad a esboniad, mae'r rhestrau'n cynnwys bron i 20,000 o eiriau'n gyfan gwbl. Mae ambell i'r restr yn hir iawn fel y 4 defnydd, 234 dangosair, neu pisg ei henwau a physgota sy'n 204, tra bod eraill yn llawer byrach wedi'u cyfyngu'n aml gan natur y pwnc, megis cwningen, 3 dangosair, neu dyfrgu 2. Wel, mae'r rhestrau'n rhoi cipolwg gwerthfawr i ni ar agweddau ar fywyd ac iaith ffermwr bonheddig o Sir y Fflint ar ddechrau'r ail ganrif ar 15, wrth iddynt hefyd ychwanegu'n sylweddol at eirfa hysbys y cyfnod ac at hanes geiriau nad oes gennym ar hyn o bryd ond tystiolaeth diweddarach o'i defnydd. Cynhwysant eiriau yn ymwneud â sawl agwedd ar fywyd bob dydd, y tŷ a'i nodweddion pensaernïol, yr ystafelloedd fesul un, yn hyd ar dodrefn a'r offer a geid ynddynt. Yr adeiladau cysylltiedig fel y golchdy, y cyfrdy, lle bragu cwrw felly, a'r odyndi, a cheir hefyd eiriau am y tywydd, gemau a chwaraeon a rhaniadau amser. Yna dyna'r bywyd amaethyddol gan gynnwys y da byw, gyda sylw arbennig yn cael ei roi i wartheg, defaid a cheffylau, gan gynnwys rhannau eu cyrff, eu lliwiau, y clefydau iddyn nhw blino, a'r offer a ddefnyddid i'w rheoli. Ceir rhestrau'n trafod offer a theclynnau o bob math i drin y tir, megis rarydyr, y rog, cerbydau, pleduriau i gynaeafu a bwyell i dorri coed a cloddiau. Ac eraill wedyn y manylu ar offer a gweithdai crefftwyr traddodiadol, fel y cowper, tyrnor, gogrydd, pledrydd, sef y gwneithurwr bwasaidd, sair maen gwehydd eilliedydd, y barbwr ac ati. Byd natur wedyn sy'n cael y sylw pennaf yn y trydydd llyfr, Penniaeth 306, ac mae hwn yn cynnwys rhestrau helaeth o enwau pysgod, adar, coed, llysiau, ymysg pethau eraill. Ond mae geirfau neu restrau geiriau yn gyffredin iawn yn y llawysgrifau, yn enwedig rhestrau'n cynnwys geiriau hynafieithol wedi'u tynnu o hen destunau rhyddiaeth neu farddoniaeth. Mae'r rhain yn aml wedi'u trefnu yn nhrefn yr wyddor, gyda chyfystyron mewn Cymraeg cyfoes ar eu pwys. Mae'n debyg fod gwreiddiau geirfau o'r fath yn ysgolion barddol yr Oesoedd Canol, pan oedden nhw'n ffurfio rhan o gwricwlwm bardd dan hyfforddiant. Geirfau yr oedd disgwyl i fardd ifanc ei meistroli mwyn cyfoethogi ei Gymraeg. Bu John Jones yn copïo'r rhestrau o'r fath ers troad y ganrif, gan anelu at greu un geiriadur mawr yn y diwedd. Dyma enghraifft o restr a gopïodd ar ddechrau'r ganrif. Ond gwahanol iawn yw'r natur y rhestrau yn geirfau'r fflyd, lle mae'r rhan fwyaf o'r geiriau yn dod, fel wedes i, o'r iaith gyfoes ac yn dilyn trefn thematig yn lle trefn yr wyddor. Prin yn gyffredinol yw'r diffiniadau, a dawystyr gair yn amlwg o'i leoliad mewn rhestr, gan fod geiriau fel arfer yn cael eu rhestru mewn trefn synhwyrol, gan adlewyrchu o bosib broses meddwl John Jones wrth iddo ei cofnodi. Enghraifft, mae'n enwi rhannau'r corff gan weithio ei ffordd yn systematig o goryn y pen hyd at ewinedd y traed. A dyma restr
o'r geiriau yn ymwneud â'r cryf a'i weithdy. Wel, mae llawer mwy o werth i'r geirfau thematig hyn nag yw waith geiriadur, gan ei bod yn rhoi syniad i ni am eirfa ymarferol ardal ar un pwynt mewn amser, a hynny ar amrywiaeth helaeth o bynciau, o rannau trol, berfa neu raw, i stumogau a systemau treulio, gwartheg a defaid, i'r enwau am wahanol rannau o fenig lledr ac offer y gwehyddwr. Ond ni o'n beth a symbolodd John Jones i greu'r casgliad hwn o eirfau. Bod ambell eirfa unigol o'r fath i'w chael, gan amlaf yn gyfieithiad o ryw restr Ladin, ni chafwyd dim yn y Gymraeg ar yr un raddfa ag eirfau'r fflyd. Mae'n bosib ei fod yn dilyn patrwm un o'r nifer o eiriaduron pynciol a gyhoeddwyd yn Lloegr yn yr 11th ganrif ar 15 ar gyfer dysgu Lladin i blant ysgol. Nifer o'r rhain yn amlwg wedi hysgrifennu gan athrawon ac yn cael ei defnyddio mewn ysgolion yng Nghymru hefyd. Enghraifft, roedd vocabula gan John Stanbridge, prifathro Ysgol Ramadeg Bambri, yn cael ei defnyddio ym Mangor yn yr 11th ganrif ar 15. A bu'r geiriadur pynciol a Short Dictionary for Young Beginners gan John Whittles a cyhoeddwyd gyntaf yn 1553 yn hynod o boblogaidd mewn ysgolion tan ganol y ganrif ddilynol. Mae'n ddigon posib bod John Jones wedi cael y syniad ar ôl defnyddio geiriadur o'r fath pan oedd yn ddisgybl yn ysgol Amwythig. Ond posibilrwydd arall yw bod rhywun fel John Edwards o'r Waun wedi awgrymu iddo ddilyn fframwaith o'r fath. Byddaf yn dychwelyd at John Edwards yn nes ymlaen, ond yn ddiweddar, deithim ar draws y ddalen hon ymysg nodiadau gramadegol ac ieithyddol yn Llyfrgell Genedlaethol 3561b, lle mae'n rhestru pynciau tebyg iawn i'r penawdau a geir yng Nghaerffair Fflyd. Llysiau, lliwiau, clefydau, rhannau ar gorff, pandi a'i berthnasau ac ati. A yw'n bosib tybed fod John Edwards wedi cynnig y math hwn o gynllun i John Jones fel patrwm i weithio arno, a bod John Jones wedi dechrau hel-deunydd ychydig wedyn pan oedd yng ngharchar llwydlo, cyn cofnodi'r gwaith yn derfynol yn y Fflyd ar ddechrau'r 30au. Ymysg ei nodiadau ar iaith, ceir y sgrap hwn, nodiadau John Edwards felly, ceir y sgrap hwn o bapur a llawysgrifen John Jones arno, sydd yn sicr yn awgrymu ymwneud rhwng y ddau ohonynt yn y cyfnod hwn. Mae llawysgrif ei hun yn cynnwys mân nodiadau a allai fod yn ddeunydd addysgiadol. Enghraifft, esboniad ar rym rhagddodiaid ac oldodiad yn y Gymraeg, nodiadau ar dreigladau a cystrawennau, a hefyd sylwadau diddorol ar ynganiad. Fel y cyfarwyddyd hwn yn Saesneg y tro hwn sy'n esbonio mae llawer yw'r ynganiad cywir, nid llywar, sy'n awgrymu na llywar oedd yr ynganiad gan rai, wrth gwrs. A aeth John Jones tybed at John Edwards am ychydig o hyfforddiant a chyfarwyddyd yn iaith a gramadeg y Gymraeg pan oedd yn ifanc, byddai'n braf gwybod. Ond beth bynnag, y tri geiriadur Cymraeg pwysig sydd wedi goroesi o'r cyfnod cyn i John Jones gofnodi geirfau'r Fflyd yn 6 mis cyntaf 1632 yw geiriaduron William Salisbury, Henry Salisbury a Thomas Wiliems. Geiriaduron traddodiadol yn dilyn trefn yr Wyddor, a by'r tri hyn yn ddefnyddiol iawn i mi wrth ymchwilio i eirfau'r Fflyd. Cyhoeddwyd geiriadur Cymraeg i Saesneg William Salisbury yn 1547, gan y teitl Dictionary in English and Welsh, much necessary to all such Welshmen as will speedily learn the English tongue. Ac mae geiriadur Cymraeg gyda chyfystyron Saesneg, Lladin neu Roeg, Henry Salisbury, mewn llawysgrif yn Rhydychen, Coleg yr Iesu 16. Mae hwn yn eiriadur anodd braidd i'w ddefnyddio oherwydd symbolau anarferol Salisbury ac yn fwy na hynny oherwydd trefn unigryw ei wyddor, fel y gwelwch ar y sgrin. A'r gair cyntaf ar y rhestr yw rhychu, to furrow.
Wel, y trydydd geiriadur yw eiddo Thomas Williams o Trefriw, a hoffwn dreulio gweddill fy amser heno gyda hwn, sef geiriadur Lladin i Gymraeg, a ddisgrifia'r awdur ei hun fel casglfa ddurfawr o eiriau y Cymraeg henion a newyddion. Mae'n eiriadur anferth, a honno Thomas Williams iddo fod yn gweithio arno am 10 mlynedd ar hugain cyn cofnodi'r gwaith yn derfynol rhwng 1654 ac 1657 yn Penniarth 228, sef llawysgrif sylweddol sydd wedi ei rhwymo'n 2 cyfrol ac sydd i'w gweld yng nghasgliad digidol Penniarth y Llyfrgell Genedlaethol. Cwynodd Thomas Williams fod y gwaith wedi cymryd drosodd ei fywyd am 2 mlynedd cyfan, gymaint felly nes iddo golli trac llwyr ar amser a cholli o leiaf 100 mewn ffïodd y byddai wedi ei hennill petai wedi treulio'r amser yn ymarfer ei grefft fel ffisegwr. Ni chyhoeddwyd y waith erioed ac nid oes trawsysgrifiad cyflawn ychwaith. O gair ar garlam am Thomas Williams cyn troi at y geiriadur ei hun. Cafodd ei eni tua 1545 yn Ardair Mynaich, sef yr ardal fynyddig uwchben Dolgarog a Trefriw yn Nyffryn Conwy. Roedd ei fam, Catrin, yn perthyn i deulu Gwydr Llanrwst, ac mae'n debygol bod Thomas Williams wedi cael ei addysg gynnar yng Ngwydr gyda meibion y teulu. Aeth ymlaen i Brifysgol Rhydychen, o bosib dan ddylanwad William Salisbury, awdur y geiriadur y sones amdano eisoes. Roedd Salisbury yn byw ym Mhlas Isaf yn Llanrwst, yn genedlaeth hun na Thomas Williams, ac yn dipyn o arwr ganddo ar y pryd. Fel Salisbury ymddengys mai fel papydd yr aeth Thomas Williams i Rhydychen, ond daeth y ddau oddi yno yn Brotestaniaid, ac ymsefydlodd Thomas Williams yn offeiriad yn Trefriw. Ond, erbyn tua 1574, roedd wedi dychwelyd at yr hen ffydd, a chan na llai bellach barhau fod yn offeiriad, dewisiodd fynd yn feddyg, sef galwedigaeth nad oedd yn rhaid dilyn cwrs meddygol ar ei chyfer, ond yn hytrach fod yn berchen ar wybodaeth am sut roedd y corff yn gweithio a camrinweddau llysiau. Mae'r geiriadur ei hun wedi ei ysgrifennu mewn 2 golofn, mewn llaw braidd yn fler, ond digon cyson ei maint, gyda llawer o ychwanegiadau ar ymylon y dylennau neu rhwng y llinellau. Dyma ran o'r ddalen hon yn fwy agos, gyda arwydd blodyn y mae Thomas Williams yn arfer ei ddefnyddio i ddangos lle mae angen mewn dodi testun. Roedd Thomas Williams wedi gobeithio gweld cyhoeddi'r geiriadur hwn, ond by'r blerwch hwn yn rhannol gyfrifol am y ffaith na ddigwyddodd hynny. Heb sôn am y ffaith ei fod yn waith mor anferth, yn cynnwys 600,000 o eiriau, felly tua 3 maint geiriadur yr Academi, sy'n cynnwys tua 2 filiwn o eiriau, ac sydd wedi ei brintio ar 1710 o dudalennau maint mawr mewn ffont gywysgedig. Felly mae hwnna'n rhaid bach o bersbectif i chi. Wel, mor unffurf yw ei lawysgrifen, nid yw wastad yn hawdd i ddarllen. A chan nad oes trawsysgrifiad ar gael, a bod y geiriau Cymraeg yn llechu y tu nôl i ddangos eiriau Lladin, mae eiriadur braidd yn anghyfarwydd i'r rhan fwyaf ohonom. Defnyddiodd Dr John Davies Mallwyd ei waith yn sail i ail ran ei eiriadur Dictionariwm Duplex a gyhoeddodd yn 1632, a Duplex wrth gwrs am ei fod mewn 2 ran, Cymraeg i Ladin a Lladin i Gymraeg. A dyna reswm arall dros esgyluso geiriadur Thomas Williams, sef drwy gymryd fod popeth o werth yno wedi ei gynnwys gan John Davies yn y Dictionariwm. Ond mewn gwirionedd mae tipyn o wahaniaeth rhwng yr hyn a geir yn ail ran y Dictionariwm a'r hyn a geir yng ngeiriadur Thomas Williams, fel y cawn weld yn y man. Wel, fel y gwelsom, honnodd Thomas Williams iddo fod yn casglu deunydd ar gyfer ei eiriadur am 10 mlynedd ar hugain, a chyd tystiolaeth o hynny mewn ambell lawysgrif. Enghraifft, llawysgrif Hafod 26, neu bellach Caerdydd 4.330. Mae hon yn cynnwys copi o eirfa William Llun, gyda ychwanegiadau a chywiriadau gan William Salisbury, ac wedyn mae wedi ehangu ymhellach gan Thomas Williams.
a chwnegodd nifer o ddyfyniadau o weithio'r beirdd a thestunau eraill. Dyma enghraifft o ddalen llun gwael o feicroffilm gwael, ond mae'n rhoi syniad i chi o natur y gwaith. Mae'n fler, ond nid yn fwy bler na fy nodiadau ymchwil i, mae'n siŵr. Casglu deunydd mae'n ei wneud, dyfyniadau o waith y beirdd, dan dangos eiriau Cymraeg, ac mae'r rhai yn ddifyr fel hwn, baran llanw ger llynges Gerrig, a briodoli'r ganddo i Brydydd y Moch mewn marnad i Owain Gwynedd. O cynnel y Brydydd Mawr yw'r awdur yn ôl pob copi arall sydd wedi goroesi, felly tybed beth oedd ffynhonnell Thomas Williams yn fan hyn. A mae peniarth 188 yn llawysgrif arall lle casglodd deunydd perthnasol. Fe'i disgrifwyd gan Gwynofyn Evans fel dictionary in the making, having no apparent system or arrangement. Yma cyfnodau Thomas Williams, eiriau, diffiniadau, dyfyniadau o'r farddoniaeth a thestunau rhyddiaeth, yn wir unrhyw beth y tybiau a fyddai o uwch yn y dyfodol. Wel, y cwestiwn amlwg i'w ofyn yw, beth yn union yw perthynas y nodiadau digon bler hyn a'r geiriadur Lladin Cymraeg sydd yn peniarth 228. Sut wnaeth y nodiadau hynny esblygu i fod yn eiriadur safonol, trefnus a helaeth iawn fel a geir yn peniarth 228. Wel, awgrym rathro Ceirwyn Williams, ac mae'n siŵr ei fod yn llygad ei le, yw fod Thomas Williams wedi derbyn cyngor gan ei gyfaill John Edwards o'r Waun i ddefnyddio geiriadur enwog Lladin i Saesneg Thomas neu Thomasius, academydd ac argraffydd o gair grant fel sail i'w waith. Yng ngeiriau Ceirwyn Williams, cynigiau'r geiriadur hwnnw, a dwi'n dyfynnu, fframwaith roddedig gan fod lle i gredu fod mawr angen y cyfryw fframwaith ar yr awdur. Wel, mae'n debygol hefyd fod John Edwards wedi addo trefnu a graffu'r geiriadur gan ysgwyddo'r gost, a bod hynny wedi bod yn symboliad i Thomas Williams fynd ati i'w gwblhau ar fyrder. Wedi iddo orffan yn 1607, anfonodd y geiriadur yn syth i'r Waun, ac allwn ni ddim ond dychmygu beth a aeth drwy feddwl John Edwards pan agorodd y parsel. Yn Llundain mae debyg y byddai'r argraffu yn digwydd, ac wrth gwrs bydda angen i'r copi fod yn hollol daclus, darllenadwy a chlir i Saes allu cysodi yn gywir. Ac fel rydyn ni eisoes wedi gweld, roedd y geiriadur braidd yn bryn o'r tair cyneb hynny. Byddai hynny wedi bod yn gwbl amlwg i John Edwards yntau wrth iddo archwilio cynnwys ei barsel am y tro cyntaf. Ond yn hytrach na gollwng y prosiect fel y gallai'n hawdd fod wedi gwneud gan fod Thomas Williams yn hen ddyn dros 60 oed erbyn hynny, archebodd John Edwards bapur ar unwaith ac aeth ati i baratoi copi trefnus a daclus gyda chymorth cydweithiwr. Yn ffodus iawn cadwyd ei copi nhw, a dyma a welir yn llawysgrifau Brogyntyn 1.9 ac 1.10. Y naill yn gopi o gyfrol gyntaf y geiriadur, a'r llall yn gopi o'r ail gyfrol hyd at y gair in declinabilis. Copiwyd 331 tudalen i gyd, ac eir enw John Edwards, y dyddiad 1607, ac arwyddai'r y teulu, a fynodd Duw derfydd, ar waelod un o dudalennau cyntaf y llawysgrif, ac oddi tano ceir yr enw Anes Clay. Awgrymodd Menna Morgan y gall mae enw'r sawl a'i cynorthwyodd yw hyn, byddai'n braf petai hynny'n wir, oherwydd wedyn gallem ychwanegu enw merch arall at ysgrifwyr y repertory. Fel y gwelwch, mae copi John Edwards yn wych. Wrth argraffu geiriadur, roedd hi'n arferol defnyddio teip gwahanol ar gyfer y dangosau'r, y diffiniad ac ati, ac rwy'n hoff iawn o'r modd mae John Edwards yma'n defnyddio lliw inc ar gyfer arwyddo pa deip i'w ddefnyddio. Inc coch ar gyfer geiriau Lladin, du ar gyfer diffiniadau, gwyrdd ar gyfer dyfyniadau, a lliws ar gyfer enw awduron a theitlau testun. Y bwriad mae'n siŵr oedd rhoi cyfarwyddyd i'r argraffydd osod y lliwiau mewn mynebau teip gwahanol. Mae'n drasiedi o'r mwyaf na lwyddodd John Edwards i orffen y gwaith.
Daeth y copïo i ben yn 1613, gan iddo gael ei gosbi'n chwern am ei recusantiaeth. Collodd 2 ran o dair o'i eiddo mewn dirwy, ac ni allai bellach fforddio ysgwyddo'r gost o gyhoeddi'r geiriadur. Felly dechreuodd ef a Thomas Williams drafod creu fersiwn wedi ei gotogi. Ond mae'n ymddangos na ddaeth dim o hynny chwaith, a phan garcharwyd John Edwards wedyn yn Marshalsea yn Llundain yn 1619, dyna ddiwedd ar unrhyw obaith yn y wain. Felly, tro Thomas Williams yn ddigon digalon, mae'n siŵr, at Sir John Wynne o Wydyr i drafod posibiliadau. Ond erbyn 1623, os nad ynghynt, roedd Thomas Williams yn ei fedd. Aeth ei eiriadur yn y pen draw i ddwylo John Davies o Fallrwyd. Mae honno'n stori hir arall. Ond fel y gwelsym yn barod, defnyddiodd ef y gwaith yn sail i ail ran ei dictionariwm duplex, gan leihau nifer y cyfnodion, golygu'r heini'n byr chwern, ac gan ffafrio diffiniadau cryno un gair yn hytrach na esboniadau hirach Thomas Williams. Wel, mwyn dod i ddeall geiriadur Thomas Williams yn well, mae'n rhaid dod yn gyfarwydd â geiriadur Thomasius, sef y geiriadur a ddefnyddiodd yn sail i'w waith. Argraffwyd y gwaith poblogaidd hwn gyntaf yn 1587, a'i ail-argraffu, ei addasu a'i ehangu 13 o weithiau erbyn 1631. Roedd John Edwards yn ieithydd ac yn ramadegydd a gawsai addysg prifysgol, a chan hynny byddai'n gwbl gyfarwydd ar ffaith mae dull arferol o baratoi geiriadur i'w gyhoeddi yn y cyfnod hwn oedd cymryd geiriadur oedd eisoes wedi gyhoeddi, yn enwedig os oedd y geiriadur hwnna'n llwyddiannus, a wedi'n defnyddio'r un dangoseiria a chyfieithu'r diffiniadau. Yn wir, yn yr un modd ag yseiliodd Thomas Williams ei waith ar eiriadur Thomasius, roedd Thomasius wedi seilio eiriadur ef ar eiriadur Lladin Groeg Guillaume Morel a gyhoeddwyd yn 1583, ac eiriadur Lladin i Saesneg y meddyg Thomas Cooper 1565. Ac oedd hwn yn ei dro yn gopi yn seiliedig ar eiriadur rhywun arall, Thomas Eliot. Wrth gwrs, nid arfer yn perthyn i'r cyfnod cynnar yn hanes geiriaduro yn unig yw hyn, gan fod geiriaduron heddiw hwythau'n dilyn yr un arfer. Mae geiriadur yr Academi, er enghraifft, yn seiliedig ar ran Saesneg i Ffrangeg geiriadur Harrods, Shorter English and French Dictionary. Felly, o ran ei fethodoleg, mae'n geiriadur Thomas Williams yn perthyn i brif ffrwd traddodiad geiriadura ei gyfnod. Wel, mwyn gweld sut yr aeth Thomas Williams ati i gyfieithu fersiwn Thomasius, y dasg gyntaf oedd penderfynu pa argraffiad a ddefnyddiodd, o gofio bod yr argraffiad cyntaf wedi ymddangos yn 1587 a bod 6 argraffiad newydd wedi ymddangos erbyn i Thomas Williams dechrau sgwennu ei eiriadur yn 1654. Dim ond wedyn allwn ni weld pa mor gaeth y cadwodd at gynllun Thomasius. Ai'n cyfieithu'n glos, ai'n ychwanegu deunydd, ac os felly sut fath o deunydd, a beth yw'r berthynas rhwng y geiriadur yn peniaeth 228 a'r gwaith geiriadurol yn y llawysgrifau blaenorol, a fod 26 a peniaeth 188. Wel, wrth gwrs, i ateb y cwestiynau hyn i gyd yn gwbl hyderus awdurdodol, byddai'n rhaid cael adysgrifiad o holl eiriadur Thomas Williams, a does dim un ar gael. Felly, dewysais y llythyren B fel sampl, a thrawsysgrifio'r rhan hon i gyd. Cymerwn ail ddalen y llythyren B o'r geiriadur, sef ffolio 78 recto yn y gyfrol gyntaf, ac edrych yn benodol ar yr 8 cofnod cyntaf yn y golofn gyntaf, sef o Bacheum hyd at Bacilium. Sori, dwi'n gwybod sut i ynganu'r geiriau Lladin, felly dwi'n ynganu nhw fel Cymraeg. Y cam nesaf o trosglwyddo Adran B y geiriadur i gyd i ddabl. Dyma sampl. Yn y golofn gyntaf, rhoddais rif unigryw i bob cofnod sy'n nodi ym mha gyfrol mae'r gair, a'r borffolio, a rhif y gair ar y ffolio hwnnw. Yn yr ail golofn,
Mae rhan o'r cofnod y gafodd Thomas Williams o eiriadur Thomasius a'r ffont goch geni am eiriau Lladin gan ddilyn arfer John Edwards. Mae'r geiriau yn y golofn hon yn cyfateb bron yn union i'r hyn sydd gan Thomasius yn 1587, sef y geiriau mewn ffont Rhufeinig yn y golofn olaf. Yn y drydydd golofn, mae diffiniadau Cymraeg Thomas Williams, a'r rhain yn gyfieithiad felly o eiriau Saesneg Thomasius, sef y geiriau mewn ffont italig yn y golofn olaf. Enghraifft, am bacwla, rhif 6 yma, ceir gronyn bach neu eiron bychain, manffrwydd, megis ogfain eigin perthi a falau eirdrain, yn gyfieithiad o a little berry or small fruit, as hawberries, sloes and gooseberries. Wel, o edrych yn fanwl ar gyfieithiadau Thomas Williams, gwelir ei fod yn cadw'n glos iawn at yr hyn sydd gan Thomasius, ac mae unrhyw wahaniaeth felly yn gallu bod yn arwyddocaol. By'r manylder hwn yn ddefnyddiol wrth geisio gweithio allan pa argraffiad o waith Thomasius o ddefnyddiodd, ac mae'r trydydd cofnod yma gan Bachiws yn profi mae argraffiad 1587 oedd ei sail. Yno, nid yw Thomasius wedi cyfieithu'r diffiniad a gawsai o'i ffynhonnau llef, hynny ydi genus pedis est ac ati. Ac yn ôl ei arfer, nid yw Thomas Williams yn cyfieithu unrhyw Ladin sydd yn Thomasius, dim ond geiriau Saesneg, felly mae yntau wedi cynnwys genus pedis est. Erbyn y draffiad 1589, roedd y Lladin wedi ei gyfieithu, a foot consisting of one short and two long syllables, a dyna geir hefyd yn argraffiad 1592. Felly dyna braw sicr mae fersiwn 1587 a defnyddiodd Thomas Williams yma fel sail. Yr un yw'r canlyniad ar draws Adran B y geiriadur, gydag ambell air fan hyn fan draw hefyd yn dod o eiriadur am brogo Calipino. Bydd angen i ni samplo tudalennau o lythrennau eraill yn y geiriadur mwyn bod yn sicr, ond fel mae'n sefyll ar hyn o bryd ar sail tystiolaeth yr Adran ar y lythren B, rwy'n gwbl hyderus bod Thomas Williams wedi seilio eiriadur ar argraffiad 1587 o eiriadur Thomasius. Gorffennodd Thomas Williams ei brif waith ar y geiriadur ar yr 8fed o Hydref 1606, a rhwng hynny ar ail o Hydref 1607 am blwyddyn gron, bu'n siecio ei addasiad o argraffiad 1587 o eiriadur Thomasius yn erbyn argraffiad 1592, a oedd wedi cyrraedd ei ddwylo erbyn hynny. Mae'n cyfeiriad yr argraffiad hwnnw fel argraffiad Johannes Legati. Roedd Thomasius wedi marw yn 1588 ac erbyn 1592, John Leggett oedd argraffwr yng Nghaergrawnt. Wel, cymrodd Thomas Williams blwyddyn felly i ychwanegu a chyfieithu cofnodion ychwanegol o argraffiad 1592 o eiriadur Thomasius. A mae'n cyflwyno hwnna mewn atodiad 36 tudalen ar ddiwedd cyfrol 3 eiriadur, a hefyd yn cynnwys ambell air o eiriadur Calipino. Ac os oedd lle gwag yng nghorff y geiriadur ei hun, fe'i cynhwysodd yna. Yn ddiweddarach, wrth i John Edwards wneud ei gopi teg o'r geiriadur, ychwanegodd flinellau coch yn y testun i ddangos iddo'i hun ble mae'r geiriau ychwanegol yn ei gopi glân i fynd. Mae'r darn bach hwn yn dangos beth sy'n digwydd. Yn Thomasius 1587, ceir y geiriau baca a bacalia yn unig, sef rhifau 12 ac 13 yma. Y ddau air yn dilyn ei gilydd yn llawysgrif Thomas Williams. Ond ar ôl gweld argraffiad 1592, ychwanegodd mewn inc goleuach baca palustris ar ddiwedd y cofnod. Ar gair baca, baca palustris ar ddiwedd y cofnod ar baca, gan fod digon o le, gan gyfieithu hurtleberries yn argraffiad 1592 fel llyg eiron.
A chan fod digon o le ar waelod y ddalen, llwyddodd hefyd i ychwanegu cofnod ar bacor yno. John Edwards Pier tair llinell goch yma. Ac mae'n yno i'w atgoffa i ychwanegu 3 chofnod o'r atodiad, sef bacalari, bacabundus a bacalawri, wrth wneud i gopi glân ef. A dyma sut mae fersiwn newydd John Edwards yn edrych. Dim y llun gorau mae arna i ofn, a di'r dillywia ddim wedi atgynhyrchu'n dda iawn, ond mae'n amlwg y byddai cysodi o'r copi hwn yn lot haws i'r cysodydd na delio gyda chopi Thomas Williams. O beth yntau am unrhyw wahaniaethau neu ychwanegiadau yng ngeiriadur Thomas Williams. Wrth gymharu, rwy'n nodi unrhyw wiro oddi wrth eiriad Thomasius. Weithiau mae Thomas Williams yn ychwanegu sylw neu farn, enghraifft dan y gair baca yma, ceir ganddo am baca felly, gwraig yn gwasanaethu gwyliau bacus, yn gyfeithiad union o eiriad Thomasius. Ond yna am bacus ychwanegodd y sylw a elwyd diw'r gwyn, geiddiw oedd, hynny di, diw ffals. Ac yn yr un modd o dan y gair balista, sef bwa croes o ryw fath, ceir ganddo efallir ei gymryd yn lle'r gwn, yn cyfieithu it may be used for a gun, ac ychwanegodd y sylw y peiriant cythreilig. Wel, mae'r mathau hyn o sylwadau yn britho'r gwaith ac yn deud rhywbeth wrthyn ni am agwedd ei hawdur, ac yn fodd i ni ddod i'r nabod Thomas Williams a'i ffordd o feddwl. Weithiau mae'n ychwanegu gwybodaeth gan dynnu o'i wybodaeth ef ei hun o'r traddodiad llenyddol, fel yn y diffiniad hwn o'r gair barba. A beard of both men and beasts sydd gan Thomasius, ac mae Thomas Williams yn cyfieithu hyn fel trawswch, barf, dynion neu anifeiliaid. Ond wedyn mae'n ychwanegu rhai o'r Britaniaid gynt a drychent ac adorynt ei barfau, fel y tystiau'r henwau hyn, gwrgant farfdrwch, cynnyrch farfdrwch a gwynfawg farfsydd. Ac yna mae'n rhoi ar dyfyniad ar ymyl y ddalen, gwas heb farf, heb drawswch arno, o'r testun breuddwyd Iorwerth meddai. Wel, mae'r dyfyniad yn dwy'n ei gof, disgrifiad ymreiddwyd rhwnnabwy, na chaf was melyngoch ieuanc heb farf a heb drawswch arno, a hyd y gwni nid yw'r cymal yn digwydd yn y testun breuddwyd Iorwerth, teir caill a olygwyd gan Bleddyn yn dwyned. Holi Bleddyn wedyn. Wrth ychwanegu dyfyniadau o waith y beirdd, mae'n aml yn tynnu ar y casgliadau o ddyfyniadau sydd ganddo yn Hafod 26 neu yn Peniarth 18. Ac yn aml iawn hefyd mae'n modd olrain y rheini i destunau a gopiodd. Weithiau, mae hefyd yn ychwanegu gwybodaeth difyr o ffynonellau cyfoes. Cymerer cofnod ar balena. Yma mae'n cyfieithu a great sea fish after some called a whirlpool, a kind of whale, fel rhyw borbysg, rhywogaeth borfarch, morfil, ac mae whirlpool gyda llaw yn hen air Saesneg am forfil. Yna, ar ymyl y cofnod, mae'n ychwanegu darn sy'n sôn am sut y bu forfil anferth 63 troedfedd o hyd gael ei olchi fyny ar y traeth, prope oppidum bellum mariscum, hynny di, yn ymyl tre byw Maris yn 1596, ac un arall wedyn ym Mhwllheli yn 1601, tua'r un maint, a hynny ychydig cyn marwolaeth y Frenhines Elizabeth meddai. Dwi'n cymryd mae Thomas Williams ei hun yw awdur y geiriau, ond byddwn yn falch o wybod os oes gan unrhyw un wybodaeth bellach am y ddau ddigwyddiad hyn. Nid yw'n syndod fod cofnodion Thomas Williams ar lysiau neu faterion meddygol yn aml yn llawnach na'r fersiwn Saesneg wrth iddo ychwanegu gwybodaeth o'i brofiad ei hun. Enghraifft, mae Thomasius yn diffinio betonica yn syml fel an herb called betony, ac am hynny ceir gan Thomas Williams danawd lysieuyn danogen San Ffraid. Ond wedyn mae'n ychwanegu gwybodaeth am darddiad yr enw a'i rinweddau meddygyniaethol, am ei bod yn ddanedd neu'n fylchau o'i hamgylch, sef siap y ddeilen, fel y gwelwch o'r llun. Ac yna mae'n mynd ymlaen, cribau San Ffred, llysiau'r rhagorol i gadarnhau'r pen a'r ymenydd, yr ysgyfaint, yr afi a'r ddieg, yr arennau
a'r chwysigen ac yn dalfur yr holl gorff. Ac wedyn, yn y cofnod ar ysblenwm, ar ôl cyfieithu'n agos diffiniad Thomasius, mae'n ychwanegu gwybodaeth am ble mae'r hydynen hon yn tyfu. Gwybodaeth pwysig iawn wrth gwrs, un a oedd yn casglu llysiau ar gyfer meddyginiaethau, fel Thomas Williams ei hun. Ar fagwyr Caerfyrddin ac yn Abergwili y Tyfant, ac yn criceth ar fur yr hen gastell. Da ragorol unt i'r afu a'r ddieg. Di-ddieg am hynny yw'r henw yn Gymraeg. Ond byddai'n braf gallu trawsysgrifio'r cyfan o eiriadur Thomas Williams, nid yn unig mwyn canfod ychwanegiadau difyr fel yr rhain, ond mwyn datgelu'r geiriadur Cymraeg i Saesneg anferth sy'n llechu tu ôl i'r dangoseiriau Lladin, o'i osod yn erbyn geiriadur Thomasius. Enghraifft, os cymerwn ni un ffolio 80 recto, mae 24 dangosair yn Lladin yn fanno. Ond os oedd y geiriau Cymraeg yn diffiniadau Thomas Williams ar y ddalen hon, ochr yn ochr ar geiriau Saesneg yn diffiniadau Thomasius, geiriadur Cymraeg Saesneg neu ffordd all rownd sy'n cynnwys dros 90 o eiriau. Byddai gwneud hyn ar draws y geiriadur cyfan yn ychwanegu'n fawr iawn at ein gwybodaeth am yr iaith Cymraeg yn y cyfnod, ac wrth gwrs, nid oes posib gwir deall Dictionarum Duplex, John Davies Mallwyd a'i waith yn fel geiriadur, heb wir deall geiriadur Thomas Williams yn y lle cyntaf. Wel, pan roddais i deitl y seminar heno i Eirig rai wythnos yn ôl erbyn hyn, a ddewais siarad am John Jones a Thomas Williams, gan mod i wedi synhwyro neu deimlo bod rhyw dybrygwyr rhyngddynt a'i bod i'ch dau yn rhannu'r un diddordeb dwfn a'r un dileit mewn geiriau. Wedyn, wrth dechrau paratoi yn go iawn, fy ofn mawr oedd y byddwn i'n ffeindio fy hun mewn twll. Ond, diolch beth, nid felly y bu. Un ffaith rhyfeddol sy'n clymu'r ddau yw'r ffaith i'r ddau ohonyn nhw farw yn 77 oed. Tipyn o oedran am y cyfnod, pan oedd oedran cyfartalog marw yn dipyn go lew yn is na heddiw. Fel y gwelsom, nid oedd yr un o'r ddau ohonynt yn ysgolheigion iaith fel y cyfryw, nid yn yr un modd beth bynnag ag gallu disgrifio geiriadur ramadegwyr y cyfnod, pobl fel Henry Salesbury a John Davies Mallwyd. Ond roedd y ddau yn gasglu'r brwd a theimlir mai brwdfrydedd a gwir diddordeb mewn iaith a geiriau oedd wrth wraidd ei gweithgaredd. Mae fy merch yn ffan mawr iawn o Marie Kondo a'i hegwyddor o Spark Joy. A dyna'n sicr yr effaith mae nifer o diffiniadau yng ngwaith y naill a'r llall yn ei gael arno. Fel disgrifiadau John Jones o blobs, sef pysgodyn jelly, neu o esgid y fran, Murmur's Purse, neu diffiniad Thomas Williams o beren fawr fel clompen o erllygen, neu gyfarth ci fel ido neu bawaw. Mae rhyw naturioldeb am ei iaith a'i disgrifiadau, bron fel petai'r lleisiau i'w clywed yn ei geiriau eu hunain. Ac mae'n anodd cofio weithiau mae cyfieithu o wnaeth Thomas Williams gan fwyaf, a hynny'n fanwl a chywir. Does dim tystiolaeth hyd y gwni fod y ddau erioed wedi cyfarfod, ac efallai nad yw hynny'n syndod oherwydd ei gwahaniaeth oedran. Roedd Thomas Williams yn tynnu at ei 30 oed yn 1614 pan eisteddodd lawr i ddechrau cofnodi ei eiriadur, ac roedd John Jones yn ei ugeiniau cynnar. Ond os bydd iddynt cyfarfod, mae'n ddigon posibl mae yng nghartref John Edwards yn y wain y bu hynny, wrth i'r ddau ohonynt droi at y gŵr hwnnw am gyngor, y gŵr a ddisgrifio Thomas Williams ei hun fel gwir ymgyleddwr yr iaith Gymraeg. Diolch.